Sí, bon, e parti di Raad van Advies sigur nos ta apresiá nan advies, e ta un konseho, e no ta konsehonan bindend, e ta algu ku atrobe e vishon di Raad van Advies komo entidat tambe pa añanan largu tin nan vishon kon nan ta wak. Den práktika hopi biaha ta diferente, bo ta haña diferente polítiko, bo ta haña dinámika tambe di polítika, den e kaso ki nan nos ta un koalishon tambe kaminda ku nan tin nan vishon lokual ku nan ta deseá. Dus asina einan tambe bo mester por yega na otro pa ku un gobièrnu tambe por funshoná. I a base di esei tambe anos komo e ròl di parlamento ta pa perkurá pa tur e karteranan haña atenshon debido. Ja, mi ta kere kinan nos mester wak tambe ki ròl e parti di Koninkrijkszaken tambe por tin, no? Adishonal. Un prome minister ta keda prome minister, hopi biaha den parti di crisis, kalamidat, e ta e prome yama. Den parti di Koninkrijkszaken hopi biaha bo por traha hunto riba nivel di sport, riba nivel di edukashon, diferente otro rolnan tambe pa buska fondonan ke men e por wordo kompartí, bo ta bisa tanten e ta na benefisio yori di e kartera, no? I mi ta kere ku kinan te ainda nos por wak un balansa den esaki.